rightly asked the question. That is the reason I requested Honorable Minister, and humbly he has immediately taken the quick decision to just inform all of you. I do agree, as Mr. Sir has told, that 18,000 disabled people are across the Sikkim state. And as a Alimco, I am sorry to say that we have only served 150 people since last 5 years. There is basically reason to reach and awareness. So I request all of you to make the aware people. And regarding the documents, only 3 documents are required. 40% disability certificate. Second one is UDID card, and third one is income proof. That's all these 3 documents. And income is very easy to get from any panchayat sachiv, pradhan, MP, MLA or notarize. UDID, you can go to Swavalamban portal, just put your disability certificate, you will get the acknowledgement number. That number is accessible. You just provide to us, we will provide appliances. Most importantly, we have, the Government of India is having one Arjun portal. So you can check, you can identify who has received the appliances or not. For the transparency and more people inclusion, every 3 years for disabled persons, after 3 years, a person will be eligible to get fresh appliances. And second point is, if somebody is having 2 disabilities, suppose hearing impaired as well as orthopedic, so he is eligible to get both of appliances. That is totally free of cost. You can reach to our Pradhan Mantri Divasha Kendra in Gangtok. You can call a toll-free number. We will do all the assistance whatever required. Similarly, for senior citizens, only 2 documents required. One is income proof, and another is Aadhaar copy as the residence. So that can be easily available. The thing is, you need to convey them, to make them aware, to reach, to get the benefit of the scheme. So that's all, I think, right? Vayana? सोध्नुहोस् तपाईँले लिम्को छ नि है इन्डियन गभर्मेन्ट हो र फर्स्ट 3 इयर्ससम्म तपाईँले कुनै कुनै लिनुभयो भने फ्री अफ कस्ट पाउँछ र इन बिट्विन भत्क्यो भने तपाईँले सर्टेन अमाउन्ट पे गर्नुपर्ने हुन्छ र सिक्किममा चाहिँ के कस्तो फेसिलिटिजहरू छ यसमा? अब यसमा यस्तो जुन चाहिँ आज हामीले मेन चाहिँ यो जुन चाहिँ हामीले एउटा अर्गनाइजेसन जुन चाहिँ एलिम्को छ, एलिम्को चाहिँ विच इज एसोसिएटेड विथ द गभर्मेन्ट अफ इन्डिया रिलेटिङ टु सोसियल वेलफेयरको स्किम्सको लागि उनीहरूले गर्दैछ। उनीहरू जुन अफिस सेटअप गर्छ मेनली चाहिँ हामीलाई Damro's clearance sale is here with 50% off on selected products. Don't miss out. Visit your nearest Damro showroom now. Damro, internationally trusted furniture. यो जुन चाहिँ फेसिलिटिजहरू छ दिव्याङ्ग मिन्स डिसेबल्ड पर्सन्स र सिनियर सिटिजन्सको लागि, दोज बिकम विक एन्ड दे बिकम दे निड दि हियरिङ एड्सहरू चाहियो है, कति स्पेक्टेकल्सहरू चाहियो, कतिवटा लिम्स एन्ड अदर पार्ट्स अफ द बडिज विच गो रङ, दिस निड्स टु बी करेक्टेड, त्यसको लागि चाहिन्छ। अब यसको लागि फर्स्ट 3 इयर्समा जो उनीहरूले दियो त्यो नै काफी हो। अब इन बिट्विन सपोज जुन चाहिँ अब अलिकति त्यसमा माइनर जुन चाहिँ छ त्यसो छ भने त्यो त अब जो बेनिफिसियरी त्यसले पनि गर्नु पर्यो। इफ इट्स मेजर देन आई थिङ्क द गभर्मेन्ट विल हेभ टु इन्टरभेन, अदर्स माइनर त अब युजली द बेनिफिसियरी विल हेभ टु टेक केयर अफ, बिकज दिज आर अल स्मल ग्याजेट्स, हियरिङ एड्स भयो होइन, तपाईँको व्हिल चेयर्सहरू भयो, त्यहाँदेखि अरू स्पेक्टेकल्सहरू भयो, यो थुप्रो छ यसमा। तपाईँले हेर्नुभयो भने यसमा हाम्रोमा छ व्हिल चेयर्स छ, हियरिङ एड्स छ, आर्टिफिसियल लिम्स एन्ड क्यालिपर्स, जब खुट्टा हात खुट्टाहरू कसैको छैन भने उनीहरूलाई त्यो पनि दिन्छ, ट्राइसाइकल्स एन्ड रोलेट वकर्सहरू दिन्छ, क्रचेसहरू दिन्छ है, त्यहाँदेखि सुगम्य केन्स फर भिजुअली इम्पेयर्ड एन्ड इभन फर भिजन इम्पेयरमेन्टको लागि हामीले स्मार्टफोनहरू दिँदैछौँ होइन। सिमिलरली अन्डर द राष्ट्रिय वैश्विक योजना सिनियर सिटिजन्स फ्रम इकोनोमिकली ब्याकवर्ड क्लासेस है जो छ उहाँलाई पनि वकिङ स्टिक्स एन्ड वकर्स दिँदैछ, हियरिङ एड्सहरू दिँदैछ, नी ब्रेसेस, त्यहाँदेखि लम्बरको लागि बेल्टहरू दिँदैछ, स्पेक्टेकल्स एन्ड अदर सपोर्टिभ एड्सहरू दिँदैछ, व्हिल चेयर्सहरू दिँदैछ, कमोड चेयर्सहरू दिँदैछ। यो सबै कुराहरू हामीले हेऱ्यौँ भने यो चाहिँ एकदमै राम्रो हो, जुन चाहिँ उहाँले यो यसको लागि अलिम्कोले गरेको छ फर दि एसिस्टेन्स फर प्रोभाइडिङ दि
gadgets, whatever is necessary for the physically deprived persons and for senior citizens. त्यसमा हामी लागिरहेको छ। यसका लागि हामीहरू आएको हौँ है। र आज हामीले यो कदम चालेको त हाम्रो सम्माननीय मुख्यमन्त्री PS तामाङज्यूको अगुवाईमा हो। उहाँको निर्देशनमा उहाँ कम्पनी पनि आउनु भएको छ अलिम भन्ने, र उहाँले सिक्किममा आफ्नो यो युनिट इस्टाब्लिस गर्नुभएको छ आसाम लिङ्जेकमा। त्यसको लागि कलर जो छ हामीले त्यसको मुनिपट्टि तपाईँले दिनुहोस्, हामीले दिन्छौँ है, ताकि सबैजना जति बेनिफिसियरी जो जसलाई चाहिन्छ उनीहरूले यो कन्ट्याक्ट गरेर दे क्यान गेट होल्ड अफ वाट एभर ग्याजेट्सहरू जो छ है, यो इक्विपमेन्ट्सहरू छ, हियरिङ एड्सहरू भयो, स्पेक्टिकल्सहरू भयो, आर्टिफिसियल लिम्सहरू भयो, यो जुनै चाहेको वकर्सहरू, केन्सहरू, इभन तपाईँको स्मार्ट फोन्सहरू छ, त्यसको लागि जुन चाहिँ एभाइलेबल गर्नुको लागि उनीहरूले टु गेट होल्ड अफ द्याट उहाँले त्यसमा कन्ट्याक्ट गर्नु सक्नुहुन्छ। र अब अचम्मको कुरा चाहिँ यस्तो नि, अब हामीहरू सिक्किममा चाहिँ के छ भने हामीहरू एकदमै एक्टिभ छौँ सोसल सेक्टरमा है। अब इट इज अ कमिटमेन्ट टु इन्क्लुजिभ डेभलपमेन्ट। इन्क्लुजिभ डेभलपमेन्ट सबैतिर डेभलपमेन्ट गर्नु पर्यो। 7 रुपैयाँमा 1 करोड के 1 करोड केवल 7 रुपैयाँमा? हो 1 करोड 7 रुपैयाँमा। वाव, 7 रुपैयाँमा 1 करोड। किन्नुहोस् डियर साप्ताहिक लटरी केवल 7 रुपैयाँमा अनि जित्नुहोस् पहिलो पुरस्कार 1 करोड रुपैयाँ। 1 करोड 7 डियर साप्ताहिक लटरी, भाग्य बदलिने बाटो। प्लस अब सिक्किम त सोसल वेलफेयरमा त बहुत अगाडि छ। स्पेसली हाम्रो सम्माननीय मुख्यमन्त्रीज्यू नै सोसल वेलफेयरको कुरामा त बहुत अगाडि बढेर काम गरेर आउट अफ द वे अल्सो इज डुइङ इट। त्यो तपाईँलाई याद भएकै कुरो। र यसो गर्दा पनि हामीले ख्याल गर्नुपर्ने कुरा, सिक्किम जस्तो ठाउँमा हामीहरू जो छ अब डिसेबल्ड पर्सन्सहरू, सिनियर सिटिजन्सहरू जो डिसेबल्ड छ, त्यसको गन्ती हामीले सेन्सस मुताबिक गर्नु 18,000 छ। 18,000 हाउ मच यु नो, अलमोस्ट 3% अफ दि पपुलेसन। द्याट्स अ बिग नम्बर। र त्यसले गर्दा यो कुराहरू जुन चाहिँ गर्दैछ, यो कदम चालेको छ, जुन चाहिँ एप्लायन्सेस दिनुपर्छ, एसिस्टेन्स टु डिसेबल्ड पर्सन्स फर पर्चेज अफ फिटिङ्स एन्ड एप्लायन्सेस है, प्लेज अ भाइटल रोल। अब यहाँ त पर्चेजको कुरा आउँदा इज बिङ गिभन फर फ्री। र अब त्यसमा अब कति छ त्यसको ग्यारेन्टी पिरियड या वारेन्टी पिरियड छ, द्याट निड्स टु बी एसेस्ड, बिकज समटाइम्स इट मे हेभ टु बी चेन्ज आफ्टर इयर or after 2 years or 3 years. That depends on the warranty or guarantee the company gives. So these are there, and then for that only we have come here, and we are grateful to this Alimco the organization for having come and taken up these steps. And for the Sikkim sector, they have already established one office at Assam Lingze, and the number is given down below, where they can contact and make full use of that. Address is Pangyong. Yeah. No, the address it's like this. The address is Assam Lingze, police station is Ranipul, Pakyong district, Sikkim. That is known to all. And for guidance, we already have the helpline 1800-180-5129. This can be displayed, and people can get hold of this. Your information, so they can contact these persons through this number, and then get all necessities and all the equipments, whatever they require. Why not? Sir, artificial limbs function, we have like rural areas also. So, Alimco le त्यही अनुसार provide गर्छ या गर्दैन है. र यो चाहिँ online procedure बाट गर्नुपर्ने हुन्छ. So, what are the procedures जहाँ चाहिँ मान्छेले गएर apply गर्न सकोस्? यो त यसो नि, अब we have already given a contact. From there they can contact these persons, and how to get it and where to get it, they will inform. That's why this line, this contact number is given. So especially it is meant mainly for the rural areas where people are suffering. In cities and suburban areas, people can always have approach. They know the persons. They can get to the hospital and get whatever they want. But in rural, it is difficult. So it's for remote and especially inaccessible areas that this step has been taken. And these days, everyone has a mobile, no? So they can have the contact, whatever. So to get that, to get the contacts done and to be in touch with the authorities, the number has been displayed. So accordingly, they can contact that, and to know all that, whatever it is, the experts are there. They'll explain. Damro's clearance sale is here with 50% off on selected products. Don't miss out. Visit your nearest Damro showroom now. Damro, internationally trusted furniture.
₹200 1.5 करोड़ पंजाब स्टेट डियर 200 मंथली लॉटरी पहिलो पुरस्कार 1 करोड़ 50 लाख गारंटीड पहिलो पुरस्कार बिक्री भयको टिकट बाट रॉयलॉक सिलीगुड़ी में आ गया है जंबो ऑफर। स्टाइलिश सोफा सिर्फ 22,000 से और प्रीमियम बेड सिर्फ 15,000 से। रिक्लाइनर, डाइनिंग, होम डेकोर, ऑफिस और आउटडोर फर्नीचर पर 70% तक की छूट। आज ही आए सालूगाड़ा के पास, सेवोक रोड, सिलीगुड़ी। कॉल करें 7076969111। Is your old furniture holding your home back? Don't just discard it, upgrade it with the Durian exchange offer. Bring us furniture from any brand and make. Get an instant valuation and save up to 50% on our entire range. 5-year warranty, 65 plus stores, seamless service. Visit Durian today and exchange I for like the the best. showroom because it's quite huge and you get a proper feel of the thing that you are seeing. The Durian. Tired of wasting time finding parking at malls? At Amit Olympia, you'll never struggle again. With 9 floors of parking, connecting to all floors of the mall. Park your car, step out, and you're already inside the mall. Amit Olympia, Siliguri's most connected mall. Rising soon.